Pas mal du tout. Permettez, mon capitaine. Faites voir au capitaine votre fameux coup. Joli coup. Repos. Comment diable fais-tu ? Eh bien, mon capitaine, je pense qu'un jour la cible sera un de vos officiers. Malgré son insolence, vous ne punirez pas ce tireur d'élite, lieutenant. Il a tout simplement besoin d'action. Un changement de climat lui chassera sûrement ses mauvaises pensées. Dès demain, vous le porterez volontaire pour l'Indochine, il partira par le premier bateau. Sliman! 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 Oh, Si Ḥsen, ma thelliḍ, iyya-d ɣer uxxam. Lḥemdullah mi ur ufiɣ. Nna-k atan tweṣṣa-yi ɣer-k. Yak ulac ma, ncallah. Baba-k irni fell-as lḥal, ixs bac ad k-iẓer. Xali-k d lɣaci-is llan deg uxxam-nwen. Ixs ad k-iẓer qbel ad ifareq ddunit. Dayen ccek ɣer-s. Uskan acḥal i tɛizzeḍ fell-as. Ṣaḥḥa, rǧa zdat n tewwurt n lkazirna. Rompez vos rangs. Slimane. Le capitaine a dit que tu étais volontaire pour l'Indochine. Tu partiras par le prochain bateau. En attendant, nous allons garder au frais. La prison, c'est par là. Tentative de désertion. Ton compte est bon. Foutez-le en tôle. Si Ḥsen! Si Ḥsen, ur ttaggad! Ini i baba aql-i ad d-aseɣ. Le prisonnier. Dani. Ruḥ deg jed. Ar wedrar. Ruḥ ɣur ddewwar, dayen. Maɛlic. Asal ad ɣur ddewwar rniɣ f iḍarren-iw. Ilaq-ak luma ɣas ikmel. Ilaq-ak ad ẓreḍ yij acawi neɣ akridis. Beṣṣeḥ ma ad yawin. Akerrus tuhtalic ar ddewwar, u bac akriɣ yis, ulac ɣer yidrimen. Ilaq ad ẓreḍ Brahim Lḥeddad. Ntan d azɛim u icterric. U ak-isellef-is. Ida yehda-t Rebbi. Ay uda. Brahim. Waccak, ɛeslama-k, ma telliḍ? Labas, lḥemdullah. Aryaz-a yali lwedrar, aṭaked ad sselfed-is. Ad i-tekrid. Beṣṣeḥ acxal sɣas ad walliɣ. Izreb, baba-s ayen ihlek ɛiṭaɣ. Amɛed hamuṭ ak cakini ɣala. Ulac ɣer iḥta ḍment ak iǧǧeɣ. Beṣṣeḥ amdukkel-nneɣ ayen tcahd. Asal awḍeɣ axxam. Ak id-rreɣ yis d lḥeqq n lekra. Azen-ay-d yis lekra adar. Rebbi d akrim. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sliman, lla u sahla. Iselmek, Si Ḥsen. Ssiɣen-ak ttesriḥ. Ssiɣ ttesriḥ i yixef-iw. I baba? Ah, yerḥem Rebbi s ṛṛeḥmet-is. Yemmut ṣṣbaḥ ulwal n lefjer. U s-yektib-ac Rebbi bac ac-yeẓẓer. Idɛu-ak s lxir. Iweṣṣa-k f ḥedd-ak ad is-thelliḍ. I yemma, manek hella? Issiɣ-as Rebbi ṣṣber. U xali-k Lmihub, aha indan-itt s lɣaci-is. Amḍel twayečč, ncallah. Cekki maru ma ikahir. Iǧadarmiyen imaru ad d-asen ḥewsen fell-ak. Rebbi ala iger ttawil. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ahayen Sliman yewweḍ-d. Waqil d Si Dawed a yelli? Ala, ur t-ɛqileɣ-c. Ma tawa? Ur tselmic f mmi-s n ɛemti-m? Ruḥ ini i ɛemti-m. Ini-as belli Sliman yewweḍ-d. Acḥal i c-irǧa baba-k, ay yerḥem Rebbi, bac ad c-iẓer qbel ala yemmut ugellil. Ɣer Rebbi ur s-yumin. Sliman. Ay aḥqim daymi. Qqim. Sliman a memmi, iyya-d qqim-d zdat-i. Iyyawt-id ula kennim. Muhub. Baya. Tɣima tcehbeddem. Nečč aql-ayi lhiɣ. Ala maɛlic, ahda Dawda xdem ccɣel. A mimmi. A mimmi ɛizzen. Baba-k iruḥ a mimmi. Yiweḍ laǧel-is. Yeqqim di leɛqel-is lami yexsi mḥal cumɛet. Uruḥ fawt f wudem-is. Ḥal mi yeṭṭes. Ami yeẓra Si Ḥsen iwala-d weḥd-s, yefhem. Inehhed. U yenna: Ur yumirc Rebbi ad ẓreɣ mimmi. U yedɛa-yak s lxir. Ick, manek ami tusid? Si Ḥsen yenna yuxsen cak d lqem. Ur tqelliqc ixef-im, sli daymen. Aql-i da, d waɛin d ṣṣeḥ. Kcem zdat kul yiǧ. U ilaq ca qqim d weḥd-im daniti. Nniɣ-as ad tili ɣer-neɣ ɣer wexxam. Ih, ilaq-as ad tas ɣer-neɣ. Beṣṣeḥ, ur xsec. Ini-as cekk a Sliman, ini-as. Qila ad tt-yehda Rebbi u ad tas ɣer-neɣ. Mi zeg ur tɣimac weḥd-is. Sli dayen. Aql-i selleɣ, selleɣ. Xali-k d xalti-k ulac lemtel-nsen. Ay yerni Rebbi di lxir-nsen. Bṣeḥ a mimmi ur ṭageɣc. Ur ṭageɣc ad ǧǧeɣ axxam-inu. Icma s ala qqim da. Ma lazem yelhan. Ur uc yellan lmumnin a mimmi. Uck, wa twellid ncallah. Wa zewǧed. Wa qqimeɣ akid-k ɣer lmani n tleḍay. U Lmihub, ɣer yad yeǧ Baya. Neɣ Dawda. Ad irafeq cra wussan. U fell-ay ad ṭṭlen tikkal f tikkal. Manek xs dayem? Voilà. On peut plus continuer en voiture. Le douar est là-bas derrière. Dire qu'il va falloir taper tout ça à pied. Il y en a pour au moins une demi-heure de marche. Sans compter que l'oiseau aura peut-être quitté le nid. Préfère ne pas y penser. Allez, en route. Le caïd aura pris une bonne avance, lui qui monte à cheval. Iǧadarmiyen, mani llan? Ahnayen, ahnayen usan-id ar da. Iǧadarmiyen, iǧadarmiyen, iǧadarmiyen. Cct, ur ttẓagaret ac. Iǧadarmiyen. Mani llan? Mani ten-teẓrim? Ahnay ulyen-d. Isnin. Ahnay usan-d deg ubrid iqeflen. Ahnay usan-id ar da. Ruḥet ar din, ɛesset-ihen. Usla d-awḍen, rwaḥet-id ɣer lmeqber bac ad ixebren. Tfehmem? Ih. Y a pas un chat. C'est pas le tout, ça. Faut encore trouver où il habite. Tiens, voilà du monde. Nous pourrons peut-être nous renseigner. L'un de vous sait où habite Slimane ? Je crois qu'ils ne comprennent pas. Slimane, soldat, où il habite ? Je crois qu'ils ont peur de nous. N'ayez pas peur. Dites-nous seulement où habite Slimane. Hé, hé, hé ! On dirait qu'ils ont le feu. Sliman, iǧadarmiyen usan-d bac ad c-ṭṭfen. Ur yumir c Rebbi ad t-ẓreɣ qbel ala yemmet. Imir ur d-iǧǧi c lweqt bac ad t-mḍleɣ. Bqaw ɛla xir. Assel. Ali ɣer-neɣ axxam lɛali, ulac ma ad d-yasen iḥewwes fell-ak. Send abrid. Ur neččin ɣir anqaḍ amḍelt, ad d-nas acnaf din. Qabel, lukan ad zuz ḥedd, ad sḥerceɣ fell-ak cambiti-w, ac-iniɣ mḥal aqzim. Cekk d lemtal-ik, ad d-issem f iǧadarmiyen. Bṣeḥ fell-i ur d-issem-c, ssneɣ-kem ɣef azzisen. Assel a lqayed. Ad ay ruḥeɣ. Di lḥaǧt-a ulac yisiten. Ih, ac-ǧǧeɣ ad ruḥeḍ. Cekk d nniyyet. Aha, gaḥed. Cambit, sɛed imekḥelt-ik ur ḥeqqen-as ifassen-is. Ah, a lqayed. Ɣali ur d-yakti-dec. Di lma taneggar i da telgan si lɛesker, lḥebs uqem-ten s rrṣaṣ. Ur ineqq ur iḥya s ayla Rebbi. Wila yexsa wala tarṣaṣt ad ihenɣ. Iyyur axi d aqzim. Qabel baba-k mani yemḍel. Ucekka ẓẓad mani la yemḍel murḍus-ik. Tu vois bien qu'ils ne comprennent pas. Je vois surtout qu'ils se paient notre tête, oui. Ils font semblant de pas comprendre, comme les deux gosses tout à l'heure. Mais fais-moi confiance, fils. Ils sont tous dans le coup. C'est Casanova qui aurait dû venir. Et au moins, il parle leur langue. C'est pas la peine puisqu'il y avait le caïd. Ah, il va savoir où il est passé, celui-là aussi. Alors, vous voulez toujours pas me dire où est Slimane ? C'est un déserteur. Et ça coûte très cher de protéger un déserteur. C'est défendu. Tu crois qu'ils savent ce que c'est qu'un déserteur ? Nom d'un pétard ! Ils savent au moins qui est Slimane et où il est. Le voilà, brigadier. Ah, vous, alors, vous êtes plutôt fort. Et que voulez-vous ? Je les connais trop bien. Eux ne sont pas assez forts pour moi. Allez, prenez-le, il est à vous maintenant. On vous doit une fière chandelle, vous savez. Si on avait laissé courir ce gaillard-là, on aurait eu des histoires. Et moi donc. Allez, en route, toi. Lukan ur kem-henniɣ zzit, ara yeddu tefser akken i lemrar. Imar wa yettwaṭṭef. Asla ay aɛsekri. Simi d-iwḍeḍ ar da, cek ɣir bedded. Arzem ɣir ummiṭ ɣir iḍarren-iw ttaṭṭaren deg umkan-ik. Sekmel. Arni uraren ɣ-teqdit fell-ak Rebbi. Ag-ssreɣ. Li txellṣeḍ diyya. Ag-ssreɣ sal-d axseɣ, isal-d iqqaseɣ. Ag-ssreɣ. Mala ur tessen ɛesker. Ih. Uqqasen idmawen u fell-asen ttṣerrafen. Rṣaṣ-nneɣ kayan. Ur txemmemx fell-i. Cekka ya lufan rẓmeɣ ɣir ummiṭ ɣir tbaned d aryaz. Ula nečč di hamẓiya u tuɣa imḥal cek. Bṣeḥ qabel qfas tmanya di ssiweḍ. Midden n Rebbi. Zhan deg uxxam-nsen akked arwasen, nečč rciɣ di leḥbas. Max, ma tahegrid? Seqsa lqayed neɣ lḥakem neɣ iǧadarmiyen. Midden sxurran fell-i. Mani sahan ṣar ddiga di murt ad terren fell-i. D mana yesɛiḍen di murt n dduman, Muḥ. Mana ixun yaziḍ n kulun, d Muḥ. Mana iwin kra n lqayed, d Muḥ. U mačči čček. Tikkal nečč, tikkal mačči nečč. Ḍelmen ca ay amɣar. Wa d lbaṭel d azeggaɣ. Rẓmeɣ ɣir ummiṭ ɣir lbaṭel d aẓerwal. Sala d-mmektiɣ, tafeɣ azyen n leḥyat-iw simḍex di lḥebs. Icek. Nettan. Rẓmeɣ ɣir ummiṭ ayen i d abekkuc. Ayu tlata wussan, neččni deg umkan u ini yiǧ wawal. Eh, vous autres, c'est pas encore fini ? Ma parole, mais c'est pas des hommes. C'est des vrais mariés. Il vous faut une heure pour vous décrasser. On a du boulot pour vous. Toi, le vieux, tu vas nettoyer la salle et laver le parterre. Vous deux, allez d'abord vous occuper des chevaux, ensuite on verra. Allez, exécution. Ad nɣemḍren di lḥebs, rrin acifen fell-aneɣ ccmayt. Qu'est-ce que vous attendez ? Merci. Matta la tinid, lukan kul yeǧ-nneɣ yenges nǧi-yis? Nniɣ ad nexwen akerrust. Tessned ad tsuqed? Cekk ur ssawaleɣ ciṭ ayum. Beṣṣeḥ ass-a la tessiwled. Ula d cekk xes d aruled. Ur fell-i terridec. Tessned ad tsuqed neɣ ala? Ur ssineɣ i yettsuqen. Beṣṣeḥ f uyis fell-i ur ttaggedec. Ula nečč ssneɣ i yettnuyen. Beṣṣeḥ mačči d lweqt imir. Ass-a la yeqqen ṭṭlam. Deg yiḍ ur ṭṭagen iɣnafen. Ass-a la ḥefrara, ad nili neggwej. Mata ɣa lwaf? Rẓmeɣ i Rumit ay abekkuc-nneɣ, ass-a iserreḥ Rebbi iles-is. Nečč ur qqaseɣ acu ad meslayeɣ am deg waḍu. Asel ay arrac, ttɛemmer s meslayeɣ uberk. Ur nečč ur nniɣ walu, waǧbeɣ-ak, u d ani yellan. Hmala mata yexsayen i tmeslayeɣ uberk. Asel, gaḥ-as qdit ad nemsefham. Mata yella? Drid amdukkel-nneɣ yenna lukan ad nexwen iksan ama nṭag ad nrewwel. Nečč nniɣ-as ad nerǧa deg yiḍ xir. Hamma nṭag ad naweḍ adrar qbel ad aɣ-n-d-awḍen. Ɣer-k lḥeqq. Mak asem-ik beɛda? Sliman. Icek. Ɛli. Rẓmeɣ i Rumit ala ṛṛay n Sliman ɣir d azɛim. Cekk Ɛli ur uci ɛad umeḥned dec. Ih, ḥact nniḍen. Inna-d taynett, ma nti-yas ara niɣ. Hé, le vieux ! Tu es sorti pour remplir ton seau ou pour faire la causette ? Allez, grouille. Mana? Wenni ɣdin civil, wenni lḥakem. Wenni iḍen lbrigadi lǧadarmiyen. Wis tlata. Wenni ssneɣ-t. Lqayed. Votre déserteur se tient tranquille ? Oui, monsieur l'administrateur, il est là-bas, il sera utile. Quoi ? Qui vous a dit de le laisser hors de la cellule ? Qui vous a dit de lui donner du travail ? Mais... Ramenez-le immédiatement et bouclez-le. C'est un déserteur, ne l'oubliez pas. Il faut le rendre à l'armée. Pas courir le risque de le voir s'échapper. Qu'est-ce que vous attendez, nom de Dieu ? Allez, viens, toi. Un instant. Alors, c'est toi le déserteur. Tu refuses de servir ton pays. Ce n'est pas mon pays. Oui, je vois. Monsieur se prend pour un nationaliste. Tu es un déserteur. Et tu vois, l'administration est magnanime. Pas de corvée pour les déserteurs. Nous allons te garder bien au frais pour le bagne ou le peloton d'exécution. Enfermez-le. Je ne veux pas qu'on prenne de risques avec cet oiseau-là. Compris ? Bachir ! Vous venez, Caïd ? Qui va assurer le service cette nuit ? Bartoli. Et pour la sieste ? Pas la peine. Bouclez tout et allez roupiller. Sliman. Mata? Qala nṭag ad nerwel iḍ-a. Ilaq ad nerwel. Ilaq ad nerwel ɣer wedrar. U din ulac ula fell-aneɣ iḥewwes. Ula usan-d fehmen, u tḥewsen lecfuf iɣer deg uxbu. U din anwala d iḥurren. Ad gjeɣ ɣef leḥbas d uxxam n ccṛeɛ. Ur nẓer cciṭan ur ntiddar. Sliman, cek tani, Muḥ. Aw-d-iniɣ ma xam idirin di lḥebs. Sḥeṣlen-d diyaɣ belli ɛeddiɣ tmeṭṭut umɛellem-iw. Ɣir Rebbi yella yedran, ixerran deg ixurran. Lemɛellem-iw netta n Simi Diji. Ayu xemsa yillan seg lliɣ xedmeɣ ɣer-s di lfirma. Awir deg iɣzer. Tuɣa d aqdud ma k-bdiɣ ɣer-s lexdemt. Yemmut baba, s ṛṛeḥmet. Yeǧǧa-d setta n tatma d wasma d yemma. Tuɣa xedmeɣ fell-asen, ttewreɣ deg wass-iw. Ǧǧiɣ-d ala ɛicen. Tuɣa labas fell-i. Am yewweḍ wass i t-id-tusa-henni si Fransa. Quand le chat n'est pas là, les rats barbotent. Que dirait le patron s'il te trouvait là ? Hein ? Mais tu sais très bien qu'il ne rentrera pas avant ce soir. N'est-ce pas ? Tu pensais que personne ne te verrait. Et voilà. Moi, je t'ai vu. Et moi, je peux le dire au patron que pendant l'heure de la sieste, son employée prenait son bain dans le bassin de la ferme. Pas peur ! Puisque je te dis que je ne dirai rien. Trop bête. Seg wass-nni, walaɣ ur d-qerrbeɣ acerkul axxam, ɣir wala iḥedder fell-i lḥal. Tuɣa yettqina belli yelli-s Ferɛun yeǧǧi-d Rebbi iman-is. Ula qca refdeɣ iṭawin-iw n meṭṭut mɛellem. Di ṣṣeḥ, tuɣa yugdeɣ lukan ad iḥaz uxxam n yemma u yetma i ulaẓ. Viens, viens. Alors, monsieur le baigneur, on se cachait ? Alors, tu le rends, ce cheval ? J'essaye de soudoyer Ali. Je veux qu'il s'occupe de mon cheval et pas du tien. Oh, ça m'étonnerait. Ali est beaucoup trop régulier pour marcher. Je m'en suis aperçue. Mais je n'ai pas dit mon dernier mot. Tu as peur de moi ? Laissez-moi. Saloperie de saloperie, saloperie de sabot. Il a fallu que tu perdes ton fer aujourd'hui, hein. Allez ! Réveille-toi, feignant ! Allez ! Ma ! Hélène ! Ma ! Hélène ! Marc ! C'est lui. Il m'a forcée à venir ici. Il a voulu abuser de moi. Salaud ! Marc ! Marc ! Marc ! Qqimeɣ ttazzleɣ, ttazzleɣ. Mani xseɣ ad xemleɣ, ittawi-d Rebbi ad yafen. Ami feclen ifadden-iw, wulliɣ mḥal asekran. Usan-d iǧadarmiyen, ggrin ayt slasel. Haniti leḥkayt. Axi yessi-s n leḥram i Rumyata, d yessi-s n leḥram. Nnin-ay ass-a la gemḍeḍ axxam n ccreɛ akcen baṣa. Bac ur nniɣ ca gerbeɣ ɣer ssendan-nsen. Wid qqimeɣ ttṛaǧiɣ ɣer wass-nni ad icerɛen, agren d ya i yexsen. Semɣer nneyt-ik. Ad neffeɣ sya u labas. Aha, yemma tanger. Tiens. Icek. Ala icek. Unč aql-i qqareɣ-ak icek. Arzmeɣ i Rumit ɣir icek. Imir cek tḥused ay f lebla. Ur lliɣ xseɣ ad k-id-awiɣ walu, nniɣ-ak icek u dayen. Asusmed neɣ aql-aneɣ ad nemsexṣar. Qu'est-ce que c'est ? La prison vous calme pas ? Qu'est-ce qui se passe ? Vous allez me dire ce que vous avez, oui ? Ils ont oublié de donner à manger aux chevaux et de les faire boire. Ça te fait rire, hein, couillon ? On verra la gueule que tu feras quand tu auras 12 balles dans la peau. Quant à vous deux, vous allez me rattraper vos conneries. Et puis ça. J'ai oublié de vous donner à bouffer, moi ? Et pourtant, vous valez moins qu'un poil de la queue de ces chevaux. Allez, macaque. Tu le crois, oui. Muḥ, Sirǧis, ɛli sslaḥ. Ahda, ahda, imatan aseqli xawen-nneɣ, kul ija yiwi yict. Isan hnayen wejden. Ih, ma la nemsufham mliḥ. Ḍfer ṭṭerf yiɣzer amɛad lqendert taqdimt. Rǧat taydin. Iḍ-a ma ɛḍelleɣ fell-awen ali tadrar. Win ittixali belli nečč i kem-id-yuznen. Maci iɛeǧǧed lqayed i wass nniḍen, ntan ulac mani iruḥ, ucek ulac acu izerben. Ma ɣer-s lḥeqq. Aha, ur nesruḥ ic lweqt, yallah. I tselled i la sirène? Mata la hini? Anwa allaɣ? Ula nekk trajmiɛt ur talic fell-aneɣ wass. Ahi gur zzat. Hey. À la gendarmerie, vite ! Ur yettili ɣir aqdim-nni Sliman yerwel. Ruḥ, ruḥ, awi-d lkabus-iw, ad nettux sawen. Awi-d, awi-d lkabus-nni, niɣ ala? Lqayed. Ya! Ouvrez ! Ouvrez ! Qu'est-ce qu'il y a ? Qui est calme ? C'est Bartoli. Il ne répond pas. Ils l'ont peut-être fermé, Brita. Bartoli ! Ouvrez cette porte ! Faites sauter la serrure. Allez ! Reculez-vous. Laisse-la sur moi. Les armes. Bartoli. Ils l'ont tué ? Non, assommé. C'est pas bien grave. C'est sonné. Oh les vaches. Les déserteurs, il a tué le caïd. Il faut les poursuivre. Dans la nuit. Maintenant, il est trop tard. Il faut attendre le jour. Oh. Iḍ-a hani tḥufad. Ilaq ad nkemmel tikli-nneɣ. Ad ilin slin i la sirène. Twalam ad ilin kul deg uxxam ijadarmiyen. Tuɣa k-d-rrid belli ɣer-sen la sirène? Ah, mana yellan idran s la sirène neɣ ilha s la sirène di lḥal-nni di s-nettuɣ. Lukan nesqin amma, ad nili neqqim f ujadarmi-nni daxel. Ah, lukan i ɣ-nettuɣ nesqin, lukan tuɣ ɣ-nesqin. Ad nili nḥetteb Sliman ad d-yas akid-neɣ. Ɣali ur neǧǧi-c iruḥ weḥd-is. Lumma ɣali nḥullal-it. Ad d-yas akid-neɣ, ur yettili-c iruḥ weḥd-is. Sliman. Di ẓerreḍ-is. Waqila nettan. Arzmeɣ irumit ɣir walliɣ nečč ur ẓreɣ-c. Ahay Nawir. Bṣeḥ mani yella yeggur? Ahan yejreḥ. U yessi-s iruḥ zzi-s. Ilaq ad nerǧa. Hey! Azzel, azzel. leɛqel. Ay. Sliman! Sliman! Yulli-c yewwi-d lexber i yixef-is. Waqila yenɣa lqayed. Uktin tecmayt s rṣaṣt. Lǧerḥ uruci s idammen. Ṭṭef. Iggumma ad iɣ ṛṛay-iw. Amek ad n-yerr? Ad nawi ar wedrar. Di lḥalt ad tawiḍ adrar. Arezmeɣ ɣir umit ɣir ckwaqila ruḥ dis. Ad nawi ar wedrar ay bukma udeddi-is. Ḍebber f ixef-ik. Ilaq ad nawi iman-iw tafḥet. Aɣ ṛṛay-iw. Ad ndawaɣ. Ur uciɣ ɣer-neɣ lweqt. Iḍ-a nniḍen uflan-aɣ ur tḥussen ccɣel yuli-d wass. Ad nawi ar weḍbib. Ah? Ar uttagdec. Ssneɣ iǧ weḍbib iccten ssaɛt tikli s yerdin. Aṭbib d aryaz u d afeḥli. Ahi dawa iǧ iderri. Ax. Wala ɣer-k sṭer, nniɣ fell-ak messi, asu lḥebbet akked waman. Beṣṣeḥ fus-ik ay yeqqim, yehlek ɛiṭaɣ. Cḥal i lazem-as? 15 n wussan. Yur. Ay yerḥem imawlan-ik. Ac yerḥem Rebbi f kul ayen. Da. Aql-aɣ newweḍ. Alḥemdullah, a wen-iwt-ǧǧin ḥedd. Je le dis solennellement ici devant vous tous. Alors que la dépouille mortelle de la victime repose encore dans sa maison, le coupable et ses complices seront poursuivis, arrêtés et mis hors d'état de nuire. Car ce qui est menacé à travers ces actes criminels, tels que désertion, délits divers sur les terres de la commune mixte, tentative de violence sur l'épouse d'un colon, tentative de meurtre sur l'un des agents de l'ordre, vol par effraction d'armes et de munitions, évasion, meurtre avec préméditation d'un représentant de l'administration, sans compter le reste. Ce qui est menacé, c'est non seulement la paix publique, mais encore toute une œuvre exaltante de progrès et de civilisation entreprise sur cette terre lointaine de la République. Dès cet instant, la recherche et l'arrestation des coupables constituent notre mission prioritaire. Au cas où vous soyez susceptible de nous fournir une aide quelconque. Justement, monsieur l'administrateur, j'ai une requête à vous faire. Nous connaissons bien le pays. Nous n'avons pas besoin d'interprète. Nous connaissons surtout la mentalité des gens de chez nous. Ce Slimane a assassiné notre père. Il nous revient de faire vengeance. Je comprends votre point de vue, et en tant qu'homme, je le trouve légitime. Mais en tant qu'administrateur de commune mixte, je me dois de tout mettre en œuvre pour livrer les coupables aux mains de la justice de la République. Je ne veux donc pas entendre parler de vengeance. Maintenant, je ne peux non plus refuser votre collaboration volontaire et spontanée dans cette recherche du criminel. J'accepte donc que vous joigniez aux recherches. Et je vous charge des devoirs. Les gendarmes se limiteront aux environs immédiats du village et à la vallée. Ça vous convient ? Nous sommes à vos ordres, monsieur l'administrateur. Ilaq ad neǧǧ Sliman ad yeṭṭes, ula akken imruḥ ṭahet semruḥ-t-id. Ala ṣaḥa, erni lxir-ik. Ad qqimeɣ beddeɣ. Max aqqimed bedded? Netta ur iggar c laman. Imar wa iruḥ iɛass abrid di leɛri udewwar. Ɣir hannat. Da kem-ayen di laman n Ṛebbi, ulac mani d-yusen iḥewwes fell-awen. Wila mata yellan aql-aneɣ da. Nečnin ad kem-nerr lexber. Arwaḥ-t-id, arwaḥ-t-id, ruḥet ad seḥlum sya. Dawda, nṭella di Sliman. Dawda! Dawda! Ax. Wila ula sid nesṭer neɣ ɣli asmessi, siɣ-as haked qit waman. Rẓem tawwurt! Rẓem tawwurt! D mana? Rẓem tawwurt, ad teẓreḍ d mana. Nnan-aneɣ belli yemma-s n Sliman tezdeɣ da. Acu da, ih, ma texsem? Nexs akis nemmeslay. Ma kem-yuɣen? Teffɣem si leɛqel-nwen. Baya, d mana? Mana i k-nnim? Ma tixsem? Manik arẓem iwwura n midden? Kemm yemma-s n Sliman? Sliman? Nečč d yemma-s. I kennim d mana? Neččini arwal lqayed i yenɣa memmi-m. Lqayed? Memmi ur yenɣi ḥetta d yiǧ. Ahayen di lḥebs. Yessiɣ-it baba-k i leḥkem. Yenɣa baba-tneɣ. Ulac ɣer-m lexber. Ihemma la yemneɛ. Lḥemdullah ya Ṛebbi, lḥemdullah. D icicir da? Ṛebbi iḥekkem s lḥeqq. Ur yeqqaz-c lbaṭel akked ixeddaɛen. Assen ma taḥqareḍ a tamɣart. Rran-aɣ-d tala kem nemmeslay. Ṭṭef cckim-nnek, tesliḍ? Nečč ur lliɣ ctqineɣ wila memmi yenɣa baba-k neɣ lala. Beṣṣeḥ ssneɣ memmi. Lliɣ ḍriɣ ma tt-id-uruɣ. Nila cem iẓran am yessel. Ay yesqim belli yuhur i waqzin n ifuḥen n Sliman. Ɣir cem ay icebten tmessi. Ǧǧay, ǧǧay aseqlaɣ yessuzufri memmi s ubeyyaɛ. Ulac ala fi qelq d ixfi. Qlay d amḥal mesmir n ǧḥa. Ɣali kkes da yilsi. Ma tili tgared? Nniɣ-am ad neqqim da din wjiw. Ira-neɣ mliw da nellic. Ur tgaḥ ccir wexxam, tameslayt n yirgazen. Ma d talmeɛna-nnes hamma? Issemma ad nerǧa memmi. Ncallah ad nerǧa aseggas. Ad yas wass ad yemmekti yemma-s, u ad yas fell-as yergeb. Ḥusin, Ǧamal! Ḥusin, Ǧamal, ur ttsetḥamc! Mata llam turarem? Iǧadarmiyen d ixeggan. Kennim d iǧadarmiyen? Allaɣ ntan. Ayyur. Ntan i yellan iqqim awra, teṭṭfem-ac? Ula ntan d ǧadarmi. Yak nniɣ-awen ula ntan d ǧadarmi. Iyyur. Ala ɣer zmeɣ irumi ur nniɣ ad urareɣ. Ila ur tifmec ula ntan. Yida 8 wussan s yella da. Neččini ur nṭag ca neqqim ɣer unɛiṭa. 8 wussan? Nḍen mḥal irja. Wida neqqim da kum nettawi ɣir lebla. Ragal iɣni walmen. Uni čawni dawiɣ lmakelt. Wila yexs Rebbi ad iniɣ i xali ad yawi yemma. Ad selmeɣ fell-as, wa nwekkel f Rebbi. Ma tacem yuɣan Dawda? Ulac. Melmi ara ruḥeḍ? Yak nniɣ-am. Ass-a tasima ad selmeɣ fell-as wa ruḥeɣ. Qbal ad ɣri. Dawda. Dawda. Hemmir urart. Ur ṭageɣ ca ruḥeɣ ad awiɣ yemma-k. Arwan lqayed di sin llan deg uxxam-nwen. Xsen rren areṭṭal n baba-tsen. Llan ttṛaǧan deg-k, ruḥ-d ar din. Bṣeḥ cḥal, ad aḥlen traǧǧan ad ruḥen. Ɛli, lmekḥelt-iw. Muḥ, sirǧa-yis-iw. Yis-nnek? Ih, yis-inu. I neččnin? Manak nnim? Nečč d Ɛli. Wa lxedmt-iw, mačči lxedmt-nwen. A baba, ur teǧǧic a iruḥ, a nɣen. Ɣer-s lḥeqq a Sliman, ur ṭṭic a ruḥeḍ. Muḥ, ad yesreǧ yis-neɣ uxsadec. Nečč ur t-sirǧaɣec. Ar zemreɣ i Rumit, nečč ur k-ttɛawaneɣ bac a ɣ-zdan ilik s ifassen-ik. Yiǧ ur ilzem fell-ak. Ɛli, ɛawen-ay. Sliman, acu yeṭṭef Rebbi a memmi? Ur yettili ɣir igum Rebbi. Ay, cḥal si yella da? Ur ici-ibac. Nɛin mani yella yeddurri. Nḥewwes fell-as di kul amkan. Seqsa fell-as, ɛiṭa i midden. Twalem yeffeɣ si murt? Da amejruḥ, ur iṭag ca iruḥ igguǧ. Twalem yemmut? Qabel ɣer-s. Lukan yemmut ɣal ihedder azzi-s. Ur uci yella yedder. Yella ixemmel ixef-is. Ilaq ad nwali ar wedrar. Ad nḥewwes fell-as. Ahi d-nexrew walu kan seg ujenna. Aherwal lqayed. Aherwal lqayed, hellam sellem diya. Yak tuɣ-ikem tḥusem fell-i, aql-i usiɣ-d. Llam tḥusem fell-i lweqt ur deg uxxam. Neɣ hegdem. Aql-aneɣ daɣ a Sliman, yir ixef-ik ullic tisednan, neɣ seg idan i ten-id-kellxen midden. Nɣid baba-tneɣ, ulli ḍemɛeḍ ad nesḥufḍ mḥal ifrax, lli d sɣadet. Aql-i selleɣ. Nusa-d ad nerr ṭṭal n baba, mačči bac ad nemmet f ufus yiǧ mḥal ccek. Baba-twen ikref ay issiɣir ijerdarmiyen. D wenni d lḥeqq-is. Kenni mulac i d ihegrim. Aṭaggeɣ ad kem-ǧǧeɣ ad ruḥem di lḥal-nwen i wid ixsem. Beṣṣeḥ lukan ad negr manẓa s yixef n yemma-k ma ad ḍefrem. Slim! Mata la iḍemnen mačči d akellex. Usal ad neffeɣ uqerṣeḍ ac fell-aneɣ. Uxsex ca s wesɣa axxam baba s idammen ikfuḥen. Wila ulac diwen niyet n ccer. Ffɣet-id ifassen-nwen deg ujenna. Ur dduremc. Ṣaḥḥa. Aql-aneɣ neffeɣ. Lli tzerreḍ i yemma-k. Imar uslay mliḥ a Sliman. Aql-aneɣ ad neffeɣ yiǧ ar deffir yiǧ. Wila iblac Rebbi qerṣeḍ f umezwar, aneggar ad is-yismir mekḥelt-is. Wila ɣ uhemmu tecfi ifassen-ik. Imar uxtar. Cekk-nneɣ yemma-k. Axtar. Rẓmeɣ irumit ɣir wixid. Nečč i h-d-iwin. Aql-i qqareɣ-ak nečč i h-d-iwin. Ala, nečč. Eh, neččini i h-d-iwin, di snin. Ahni jraḥ. Mani tessiɣeḍ cek? Deg ɣil. Hmala cek ahi ssiɣ, nečč ɛyin xri ixef-is. D ṣṣeḥ. Nniɣ-ak ɛyin xri ixef-is, ɛyin xri ixef-is, ur sxerriɣ-c. Walli d uhedder d acemniɛ. Ɣer snat terṣaṣin deg ɣil-is. Yak nniɣ-awen ur d-iṭṭafar-č. Lukan neslak a yuma, malak ala k-inṣaren. Nɣid hida. Iwa tuɣen deffir-ik. Arzmeɣ i Rumit ɣal yesɣed zik abernus n lqayed lukan uɣen tuɣ da. I cek, mata kira ma xsed ad tenɣed? Ur fhimeɣ c wala ntan ixsa ixlef lmut n lqayed. Ur yuɣi walu. D ddɛawi n ccer zi. Yuya yinzar f lqayed. Ur sqinɣ c max izenz-iyi gma-s. Lliɣ deg ifassen-nwen, yir tzima taxsi. Arzmeɣ i Rumit ɣer nettat. Merḥba, merḥba, a ssker bla aman, ay ahat n tedbirt. Hla u sahla zzima ya sekkurt-nneɣ, ay lluct ay azɛim. Ttnin d qaɛ cciya weḥd-i. Mačči ɣir nettnin, kul udwar yuzen-t lḥact. Tbarek Allah udin. Manek llan deg uxxam? Lkul ahnayen mliḥ. I yemma, manek tella? Tsellem fell-ak. Kul ass ad d-ɛik s lxir. Amɛad tella deg uxxam-nwen, ilaq ad tt-ẓreɣ. Seḥfeḍ f ixef-ik. S lexṣuṣ wussan-u, kul midden ahnayen ttmeslayen f ikti-nni hirim. Ikti uxxam uxeznaǧi? Eh. Ikti-nni heswa lḥeqq-is. Bac lqayed ajdid ay kaka uɣen yir leḥsab. Li ṣaḥ ur s-niri walu. Li was berk ma tiwi midden. Iǧadarmiyen usan-d lǧemɛa-nni yemḍen, beḥten deg midden. Bṣeḥ yiǧi winni awal. Nnan belli ad d-asen lǧemɛa nniḍen. Ilaq ad nxebber f ixewwanen. Ula ulac, ad nxelleṣ leɣram tikkelt nniḍen. F iǧalt lexlaṣ amezwar. I midden, ma talayren? Rnan-i ad nxelleṣ. Ini-asen ur xellṣenc. Manek ur nxellṣec? Ini-asen ur xellṣenc u dayen. Aɣ-as ṛṛay. Ini-asen manek i m-inna. Sliman, ɣer kra hedreḍ udewwar. Ma tali hani d lukan nruḥ nbeddur tanqbal ula ulac walu. Leɛwayed-ik ur ssuḥul dec. Kal tɛessed mḥal uccen ass-a ur s-qqin ɣec ma tac-yuɣan. Nečč daymen gdeɣ fell-ak. Tegdeɣ ma tala k-isran. Melmi ɛic d lana mḥal midden. Kac d ass i d-ixs Rebbi. Melmi ad yas? Lgirra-ya i nebda akked lqayed, leḥkem, lɛesker d iǧadarmiyen, ilaq ahmir. Hemma neɣ hemma. Ɛaqed-as lmut-iw neɣ s rrbeḥ-iw. Mani ixewnen iṣurdiyen uxeznaǧi? Sqilem mani llan ixeggan. Wala uxqarmec, ad k-nxaṭṭaɣ ikelt nniḍen. Et pour ceux qui n'ont pas d'argent, c'est la contrainte par corps. La corvée. Les travaux forcés. On va vous envoyer faire les routes. À la caillasse ! Jusqu'à ce que vous ayez remboursé votre dette envers l'administration. Encore une fois, où est l'argent des impôts ? Où sont les voleurs ? Ici. Garde à vous ! Alors, vous voulez l'argent ? Vous n'avez qu'à venir le chercher. Seulement si vous venez le chercher, on vous tue. Décidez. On s'en va. Décrochez vos ceinturons. Laissez-les tomber à vos pieds. Maintenant, filez. Et ne remettez plus les pieds ici. Ax, cekk ssneɣ-ten lkul. Ḍebber ixef-ik. Cekk kul yic ɣas lḥeqq-is. Netta ruḥeɣ ad ẓreɣ yemma. Sliman. Mata yellan, Ɛli? Ula nečč madabiya ruḥeɣ ad rekbeɣ f aytma. Ana irwa deg ssaḥel, duriyen imawlan-iw. Zifel tlata wussan ad d-walliɣ. Wila ad ihaɣ d ṛṛay ur ttaderc. Abrid yuɛer ulac di-s laman. Nečč zik ur t-ǧǧiɣ ca yader. Arzmeɣ ɣir Ṛumi tɣir iruḥ ɣer yimi wayrar. Ufil ittak-d ttac aggureɣ ɣer yiḍ. Zifel tlata wussan ad nemlaqa. Axi Mḥend. Lkabus ad yekfa. Ruḥ qbala a yemma. Ḥrez ixef-ik mliḥ. Nečč tuɣa ulac ɣer yuma. Aql-ay ufiɣ yiǧ. Imala nečč mata la d-iliɣ? Cekk g umkan baba irḥem Rebbi. Ala rni-ini, aql-i g umkan dadda. Ass-a la ẓriɣ barti kamel lhamas belbul d mḥal ijdaɛ awali d mḥal dadda. Ḥeqqa Muḥ, qbel wala ttuɣ. Ulac ɣer-k ḥetta d yiǧ ruḥ ad teẓreḍ. Ulac ɣer-i ḥetta d yiǧ. Ulac ɣer-i la imawlan, la tameṭṭut, la arrac, la axxam, wala dewwar. Arzmeɣ ɣir Ṛumi tɣil beɛḍ wussan, ɣali ufan agra lemḥal as-qqren izuɣen, wa d asen ifellaḥen ad irben. Ijadarmi ad d-as mačči d ifellaḥen. Alors non seulement ils volent la recette des impôts, mais encore ils vous prennent vos armes. Et ils vous tournent en dérision. Depuis des mois, ce sont eux qui font la loi dans la région. Ce matin encore, la sous-préfecture demande où en est la lutte contre les brigands. Les colons s'impatientent. Il faut trouver quelque chose. Je ne sais pas, moi. Une occasion de retomber dans le piège. En attendant, patrouillez du matin au soir. Sillonnez la région. Multipliez les interrogatoires. Forcez les gens à les dénoncer. Autour de nous, c'est une véritable conspiration du silence. Ils ont la sympathie, le soutien même de la population. Je veux que vous les trouviez ! Mais avec quel effectif ? Il ne me reste en tout et pour tout que cinq hommes. Quatre. Depuis que le garde champêtre de l'ancien caïd est parti. Notre nouveau caïd va vous donner un coup de main. Engagez quelques auxiliaires. Il y a bien des crève-la-faim ou des anciens combattants qui ne demanderont pas mieux. Je veux que ces bandits ne se sentent plus en sécurité nulle part. Ayyuz n wussan s ilaq ad d-yas. Ih, Ɛli iɛǧeb-it lḥal yemma-s. Ḥesnet Ɛli. Inna tlata wussan, tlata wussan. Ida ur-d-iwalli canṣar-as lḥaǧt. Waqila nettan. La icekk nettan. Ini Dawda. Ɣer-m laca lexbar f Ɛli? Ayen yusa-d. Rǧa Muḥ. Siwel Dawda. Ṭṭfen-t. D mana yessnen, izenz-it. Deg wass wis tlata mi yewweḍ, wi d-wwin lexbar amɛad iǧadarmiyen, usan-d deg uxxam i d-isittuɣ. Qqaren belli wi ixemmel ixef-is. Yugged f yemma-s akked yayetma-s. Nniɣ-ak ur t-teǧǧic a iruḥ. Ma yella imir? Deg uxxam iǧadarmiyen. Mani ruḥ tcekk? Ad neggaj sya. Neɣ ad nerǧa ɣer iberken fell-aneɣ takubanit. Malak ina llan dran aql-aneɣ daniti. Driɣ belli ur sqinen. Bṣaḥ Ɛli yesqin. Ttalak lembeḥt-n di ṣṣbeḥ ameddit. Ilaq ad iqir, ad s-nini mani llan ddurri. Ɛli ur yettqirc. Ɛli ur yettqirc, salt ur tɛedben-nec. Usala ɛedben. Nniɣ-ak Ɛli ur yettqirc. Ṣaḥa ur yettqirc. Ass-n. Ma tanexsas ad nbeddel amkan. Ay mḍen cra wussan ad nwella ar da Ɛli kaman Allah a sidi. Lḥeqq-ik d Muḥ Sliman. A Hacem, iruḥ fell-am lḥal. Kker ad ruḥen. Ur txemmemx. Ruḥ axxam ini yemma a Hanna. Ur tlaymeḍ d acu lqecc-ik? Ussa d afcix-ik diya. Rfed leḥlays-ik ruḥ. Ma texsed ahin ismeslayt-a, ad nemsefraq. Ma xsed ad nili deg umkan. Cekk-huli d adrar, nečč adrar ɣer ssaḥel. Ɣer ssaḥel? Atas di lbal-ik a semḥeɣ di Ɛli. Ɛugned? Rǧa! Rǧa! Ata iqedder fell-i Rebbi deg ussan-iw ineggura ad d-afeɣ ɛegguna. Ah, Rebbi, ya Rebbi, ah. Seg ṣṣbeḥ ur tessufeɣ ḥetta d awal. Waqila zegren. Ad ihawed lfinga uxsed anziza. Yiǧu iḥettem atas d akidi. Cekki fell-i sifen. Cku ṭaged ca semḥeḍ di Ɛli, u nečč ṭaged ca semḥeɣ dik. Hamma ɣa nemrafaq di tlata deg lḥebs mḥal i ɣ-nettuɣ. Umbeɛd ahezder. Aql-i zriɣ. Ur d-nettas ad naweḍ ɣer uḍewwar, ar i-n-naweḍ mḥal uccan f izmaren. Ur nettqarreɣ-ak belli ad negmeḍ. Ana d fa yečča ṣṣbeḥ, ass-a la yečča ar ssuq. Iǧadarmiyen ad ilin ttɛassan di Ɛli bac ur yettreggalc. Cekk mḥal asekran isnawert uxxam-is, d aɛeggun bṣaḥ drid ma kala ired. Ey maru ma kan yir. Qbel kulayen ilaq ad naf amkan ma yandurri. Wa nesqin mata yellan i ddewwar. Alu qa nsellek Ɛli. Nečč tarsed fell-i amkan mani asdurri ixfawen-nneɣ. Ad dewreɣ sya u sya, ad leqḍeɣ lexbar, i yeqqimen ḍebber yixef-ik. Rien à en tirer. C'est tout ce que vous trouvez à dire. Nous en tenons enfin un, et vous n'êtes pas fichu de lui tirer les vers du nez. On pourrait le tuer à petit feu sans qu'il parle. Il ne dira rien sur ses amis. Ça n'est pas dans nos habitudes. Qu'est-ce que vous me chantez là ? Il y a chez nous un certain sens de l'honneur. Un code, si vous voulez. Ça s'appelle un nnif. Très bien. Parce qu'en plus, il a de l'honneur. On aura tout vu. Dites plutôt qu'il craint la vengeance de ses complices s'il parle, oui. Il est bien bête. De toute façon, on lui coupera le cou. L'ordre de transfert à la sous-préfecture va arriver. En attendant, n'oubliez pas que toute cette histoire a commencé par une évasion. Mettez tous vos hommes de garde à la gendarmerie. J'en tiens un, je veux le garder. Quant aux autres, laissez-les courir pour le moment. Après cette arrestation, ils doivent se terrer dans leur trou. Ijadarmiyen di rebɛa hnayen da. Ccambiṭ tettut. Wissen ṭṭenḍen. Agren sebɛa. Yidi da yeṭṭenḍer daxel. Bṣeḥ cḥal llan, ur sqineɣ. Arzmeɣ ɣer ma tɣara aseqsi. Ssalamu ɛlikum. Salam. Aṭak ma la ɣam Ayawi, win ana ixeddem daɣ akid-wen. Manek i s-qqaren Ayawi? Ɛmer, Ɛmer bni Ɛebbas. Nnan-ak belli ulac Ɛmer da. Ḥeqqa, ittama ixef-is tani Parisien. Acḥal iqqas Fransa ɣer lwaf. Nenna-k ulac la Ɛmer, la Qeddur, la Parisien. Nekk lliɣ sxurriɣ fell-awen, ass-nni yuzen-ayi-d tabrat, inna-yi belli ixeddem daɣ akid-wen. Sel ay amɣar, ma texseḍ ad nesxer zzin-nneɣ? Nnan-ak ulac Ɛmer da, ulac si Bni Ɛebbas, netta si Msila, nečč si Menṣura, tlata ar daxel si ssaḥa. Ma tfehmeḍ neɣ uruci? Qu'est-ce qu'il veut, celui-là ? Il cherche son neveu. Ila nnam ulac daɣ, ulac daɣ, qqimet di laman. Hnayen di tlata ar daxel. Nehni lkull di 10. Lɛefs-a ur tessin d acu. Win i k-izzaren s yiḍ, izzar-ik s ḥilt. Imar ḍfer-ayi-d. Ttqineɣ mani n ddurri. Ḥmed Rebbi a mi lliɣ akid-k. Ayli d kul sird mḥal ilef, ɣali wit-id deg ixef-ik. Lḥemdullah ya Reb. Axxam iǧadarmiyen. Ad neẓdem f uxxam iǧadarmiyen neɣ rǧa ssin ad nḥawel s préfet? Qbalat. D wa axxam-nni ala ẓedmen fell-as. Ass-a. Nečč wi ixuṣṣen, qli ɛiceɣ di lfayt. Jebdeɣ 10 snin di Kayan. Umbeɛd uznen-ayi lgirra akked Lalman. Cḥal qasiɣ. Ma nkemmir, nnan-ayi nella nsamḥ-ic. Usiɣ-d ar da, ad xedmeɣ f yixef-iw. Beṣṣeḥ wid axsem ad ẓedmen f uxxam-a, aql-ayi akid-wen. Ay yeḍra ma ta yeḍran, beṣṣeḥ asberdeɣ ɣul-iw. Axxam iǧadarmiyen. Ulac ala c-ilezmen. Ɛli cekk ur tessineḍ. Acu ay nɣelḍeḍ? Ɛli sala da ihezreɣ, ḥal mi ẓerreɣ i amrayt. Kakiɣ ma kelliɣ lqeddis. Beṣṣeḥ nečč, ulac wi d-iḥussen ad isellek s ifassen n lǧadarmiya. Tlata ar daxel. Sen di sṭaḥ. Wisen berra. Isen ruḥen ixxamen-nsen. Isen yasa-d wallan ad ṭṭfen lɛess deg umkan yida yellan deg sṭaḥ. Amdas yida yellan di sṭaḥ ad nekref. Iḍan iḍen ur nedric melmi ad awḍen, beṣṣeḥ aman kay lḥal as ad awḍen as nneqḍa. Ɛmer! Iḍennaḍ yečča idrimen-is deg uxxam n Ǧermani, usan-ɣ-d yesker. Ɛmer! Netta d ɛemmi-k, a memmi. Ɛmer! Ewa, d amɣar-nni n ṣṣbeḥ. Ẓra leɛjuba. Sekren deg yiḍ tasen treẓen-aneɣ ixfawen-nneɣ. Ɛmer! Qu'est-ce que c'est ? Niɣen. Ɛmer! Ffeɣ a memmi, ẓer ɛemmi, ffeɣ. Ffeɣ, ẓer ɛemmi. Malek. Ɛmer! Ffeɣ a memmi, ẓer ɛemmi, ffeɣ. Ffeɣ, ẓer ɛemmi. Aya, ruḥ deg lḥal-ik ay amɣar. Aya wi kullec da. Ma kullec da. Ɛmer! Ay ccmata! Ffeɣ! Parisien! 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 Ruḥen ar Paris d iryazen, isalan d wallan d ccmayt. Aya ruḥ, beddel abrid. Awi lfuḥ s amkan-nsen nniḍen. Ay eǧǧ lkilu. Neǧǧ d lkilu. Ha? Ṛebbi ag llan idra. Arẓem ɣir umiḍ. Ɣir zal ad yali wass, ɣer ihban yemma-tneɣ s yemma-s-ten. S 1 fi lkilumitr. Mḥala mɛaṣert n ccrab. Ɛmer! A ccmata! A win yesɛin inzar. Teǧǧiḍ amek tsebben di smidden, wac k-sserseḍ ixef-ik mḥal ilef. Ɛmer! Ah, il nous embête, celui-là. Alors, c'est fini ce boucan, ouais ? Lǧiht nniḍen. Qu'est-ce que c'est que ce guignol ? Elle va réveiller tout le village ? Allez, coffrez-le. Vive la France ! Aya, ay amɣar, acnawi bac a hezreḍ ayaw-ik Ɛmer. Nniɣ-awen illa da, ma ɣ-igguma yessedmer mmi-s uqsin. Yak ula bac tmesxerrem zik. Ala, ma nella netmesxer zik. Amala ruḥ awit. Ala, ḍfer-iyi-d, igur akidi. Hamma ur d-ittawi lexber ɣalin sqerqeb-as di hewwurt. Sliman illa rusan, usa-d asen-isellek. Yusa-d ay ḥewwes f memmi-s i yuma-s. A wen-iheǧǧeɣ d anitiyan ɣal yeṣḥa. Man yella uqzim, mmi-s uqzim, ha? Wala yezder. Ah, lida. Amek ay yelli ṣṣbeḥ i tḥewwes fell-ak? Ucek ur k-d-ittṣiḍ-s. Qabel leɛza, amɣar yif-it. Ulac cah yuɣan. Ṣṣbeḥ ay kker skeɛburt deg ixef-is d ayuberk. Iwa nit yella yesker yemmut. Ccayb d lɛib. Ɣer-s ẓẓher ur d-yuwic lexber n yixef-is. Ɣal yuɣal-d ḥmat ḥerqent. Igra lemzit yeṭṭes. Hamma ur ɣen-ittrezzic ixfawen-nneɣ. Waqila ur ttasen ca din ɣaflen. Mata llan traǧǧan, qrib ad yali wass. Ça s'est bien passé cette nuit ? Bon, alors donc tout va bien. Pas de problème. Rien à signaler. Wa d lbrigadi. Chaumont, Casanova. Et là-haut. Chaumont, Casanova. Tout va bien ? Oui, chef. Il la relève. Ah, il y a contre-ordre. Vous restez là. Roux et Bartoli patrouillent dans les environs. Je vais chez l'administrateur et je reviens. Ouvrez l'œil. Mata la neggar. Yallah. Hey. Ruḥ qbala, nečč-asen lqahwa. Mata ay amɣar n tmessi, kred neɣ uruci? Uzɣel, cerf ifassen-ik. Man tzit? Aqeddut-nni. Muḥ, ali sfer f Ibrahim. Grid lḥebs ula netta. Icek. Allez, vous deux, rentrez. Je ne suis pas mécontent d'avoir enfin reçu cet ordre de transfert. Azzel. Anan wallan-d. Qu'est-ce que c'est, nom de Dieu ? Appuie ! Qu'est-ce qui s'est passé ?